zahindi. M mi ni dɔni zahim lala zahindi maa, di bi niŋ ma nyaɣisim zaa. Zahindi maa bi niŋ ma nyaɣisim. Zahindi maa mi di kamina ti n-tu Amira mini o ma n-zaŋ kpa a mini ba. Di zuɣu ka m pola na ni nti saɣis a, ka a daŋ kuli yihi a kuli ka chɛ bia maa. Yihimi a kuli ka chɛ o. N ni kul yɛra biɛɣukam ni a yihimi a zaɣa ka chɛ o, a yihimi a zaɣa ka chɛ o, ka a zaɣisi ka dol o. Yuŋ maa ni sa n yɛn yɛri shɛli maa, ka yɛtɔɣa zaa ha n-tu ni bɛ zaŋ yɛli bia ni ka o ka lana ŋun n-gumdi jɛbiri kumsi. Dini ka m bɔri ni n yɛli ka a yihi a zaɣa ka chɛ bia maa? M mi ni yɛra ŋɔ maa ka a zaɣisi ka doli ba. A yi ti ku nya a yɛlli, a yɛlli nyɛla a yɛlli. M ma, man ŋɔ maa ŋuna zahindi m-bala maa. Di zuɣu zahindi ŋuna a ni tooi zahim zahindi ka di niŋ, a mi ni tooi zahim ka di bi niŋ. Zahindi binshɛɣu kam, a bi mi ni zahim shɛli, a ni tooi zahim zahim shɛli n-neei biɛɣu ka a ku nya li. Nyam bia, eh, nyam maŋmaŋa, a na jin zahim zahindi n-neei biɛɣu ka a nya li, eh. Zahindi m-bala. Bɔla nyɛ zahindi? Zahindi mi ti dii bi dihiri tabili o ti ni ni bi dihi. Ai, Razak, ni yɛri a maa fahoo. N ni yɛr a maa fahoo, a yi bi wum n noli. N ni yɛr a ŋɔ ka a yi bi wum n noli. Maa zuŋɔ a bee n-chaŋ daa? Ai, din nyama ka n na yɛr a ŋɔ maa, n ni nyama ŋɔ maa di gari da shɛli n yɛn chaŋ maa. Man dee ni yɛr a shɛm m-bala. Naanzuɣu ka a yi bi wum li ka binshɛɣu ti doli di nyaaŋa, nyɛ yihimi n daalahichi. Binshɛɣu ku niŋ. Zahindi m-bala. Ai, Razak. Ai, m ma, ai, zahindi m-bala maa. Zahim bo? Man dee ni yɛla shɛm m-bala, a wumya bɛ o? Ɛhɛn, ʒiya yɛli ni zahinli, zahinli. Man dee ni yɛla shɛm m-bala, man ni kul yɛla maa ka a yi bi wum, ka binshɛɣu ti doli di nyaaŋa, nyin yihimi n daalahichi. Bɛ yɛm ni yi pumpɔŋɔ bihi yi ku wum ɛɛn ninkura yɛltɔɣa. Niriba pumpɔŋɔ binshɛɣukam zaa yi zaŋ ni laifu bɔmbɔbɔmbɔnima, zahinli. Yɛli ni zahinli ka doli ba. Zako, jamawa, mani ŋun, mani ya jan chana. Ya. Buchiya n bala. Ai ni diya a di di. A chama ai ya gulma samban ni ka yina. A dɛmna kula a ʒiya chaŋ. Ya. Dama. Ni ŋɔ gbuni polo. A ka yɛm. Yɛm jɛrigu la gba. Nyini a baŋ ni man ka yɛm. Turn it up loud. Hey man, you a little sucker for love. Word up. I should've seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match. Perhaps we had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away. Just take my hand and understand. If you could see, I never planned to be a man. It just wasn't me. But now I'm searching for commitment and other arms. I wanna shelter you from harm. Don't be alarmed. Your attitude was the cause. You got me stressing. Soon as I open up the door with your jealous questions. Like, where can I be? You're killing me with your jealousy. Now my ambitions to be free, I can't breathe. Cause soon as I leave, it's like a trap. I hear you calling me to come back. I'm a sucker for love. That's right. You Sucker tried for love. everything, but you don't get what you Sucker won't for do. love. You won't do, do for love. You tried everything, but you don't get Just when I thought I broke away and I'm feeling happy, you try to trap me, say you're pregnant, and guess who's the daddy? Don't wanna fall for it, but in this case, what could I do? So now I'm back to making promises to you, trying to keep it true. What if I'm wrong? A trick to keep me holding on, trying to be strong in the process, keep it going. About to lose my composure, I'm getting close to packing up and leaving notes. And end. Cause now I know you've been cheating. I'm a You sucker won't for love. do for love. You Sucker for tried love. everything, but you don't give up. Don't give Sucker up, for love. baby. Oh yeah. You tried everything, but you don't give up. Oh, Now we left you with scars, tears on your pillow, and you still stay as you sit and pray, hoping the beatings will go away. It wasn't always a hit and run relationship. It used to be love, happiness, and companionship. Remember when I treated you good? I moved you up to the hills, out the ills of the ghetto hood. Me and you, a happy home when it was on. I had a love to call my own. I should have seen you was trouble, but I was lost. Trapping your eyes, preoccupied with getting tossed. No need to lie, you had a man and I knew it. You told me, don't worry about it, we can do it. Now I'm under pressure, make a decision cause I'm waiting. When I'm alone, I'm on the phone. Never Not today. It don't take. You know, say me. I know the lie. This is what you say to me. What you say to me. You say your love, no the lie. You say your feelings, no they die. See me, girl, I dey cry. Hey, yeah. Oh, no. Yuŋ bo lee wuhi ni a yuri ma bɔɣu ka o wuhi kamani a yuri ma a yɔhindi na man man Mida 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 kamo lihima chɛna yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ a nyɛ mana yurilim shɛli man ŋɔ ni mali tira dima naan ko ku mi. Mana jinye pak viɛlli ka o viɛlli kamanyini a viɛlim ko n kurima a yi kani ma gba kani Oh, mana jinye pak viɛlli ka o viɛlli kamanyini a viɛlim ko n kurima a yi kani ma gba kani a nyɛla pak suŋ yaa dini ka yɛn bɔri ka man bi niŋ hey paɣaba salima paɣaba nin tuo nim ka foma ka miri ka zɔri dabiɛm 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 di zɔri dabiɛm ya di zɔri dabiɛm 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 di zɔri dabiɛm ya. Yuri yi paagi ka n doli n ku tooi kɔbi nimdi a ku yɛla kuli n be soni. A di be n soni a na baŋ ni yura so ka ni yɛn waligi n nina. Ya palanka dunia ni palanka shɛli polo kaman suyan pa ko hamida. Ye palanka shɛli polo palanka dunia ni kaman suyan pa ko hamida. Ayuri hamida, ayuri hamida, akonye mani bonso andunia ni. Mayami ni ni kambora, mayami na kunde yura, kanir piyal ni ummi na kushine. Manguna mala jesu, manguna mala jesu che hamida. Yuri pagi kandori, unkuto pobinimbi, aku yela kul umbe soni. Aire be soni, anna bang ni yura, so kani yan walki imina. Mana jinye pak viɛlli ka o viɛlli kamanyini a viɛlim ko n viɛlli kaman nyini. A viɛlim ko n-kuri ma, a yi kani ma gba kani. A nyɛla paɣ suŋ yaa, dini ka yɛn bɔri ka man bini bee paɣa bi salima, paɣa mi din tu o nim ka fɔŋ maa ka miri ka zɔri dabiɛm, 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 di zɔri dabiɛm, yaa. Di zɔri dabiɛm, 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 di zɔri dabiɛm, yaa. Get her! Uma! Uma! Hey, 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 leave her, leave her, leave her! Leave her! Hello. Eh? Eh. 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 Okay. Uwa. Yuma bana ya. To. To. Alhamdulillah. Oi. Di nyɛ shɛli ni kana ni kana. Eh. Di zaa ni ni zaŋ mali ya na. To. Okay. Bye. To n yubu maa ka niŋ. N yubiri pa niŋ ya. Oh, wow. Wula Janna wula wula Abzaku Abrazak bɔ niŋ Abrazak ka yi chɛli ka tɔɣisi ka n bɔ niŋ o. Bibihi n-yi Razak zuɣu n-kuli bo hali m-parigu. N niŋ wula? M parigu shɛba noo kpimi shɛba noo bi kpi. Shɛba noo wula? Shɛba noo kpimi shɛba noo bi kpi. Wai Razak ni wula ni yaɣi o yina? Bɛ dirila bɛ maŋ bee? O mini ŋuni? O mini ŋuni? O mini Hamida. Ee Razak n pun yɛla ee yɛn bia ŋɔ yɛla ni yɛn bia ŋɔ yɛla ni daa zaasi. Maa puli bala. Feruza. paɣa maa, Hamida. No, no, mi haya Hamida. Ka bi bi Wan paɣigi ba, shɛli ni zaŋ ba chaŋ ashibiti ni. Ni ya Man ti yɛn paɣi di fɔɔra, n ti yɛn paɣi di Ni ya pɔra ashibiti ni. Chama. Ma pira ni ya pɔra ashibiti. Ai ma pira kai ya pɔra ashibiti. Na ashibiti titali ni. Alaafee ka n zaŋ o gili luɣuli kam ashibiti kam n zaŋ o chaŋ o bi nyɛri soochi ka n zaŋ o chaŋ kpambi sani n bi di bi nyɛri soochi ka so ti wuhi ti ni ti zaŋ o kana kpɛ ni o ti lahi biɛla a sani dini n nyɛ ni ya yɛn zona ti paaga n kpɛ a yuli ka a sɔŋ ti. Zaŋsim dee pɔhim n zaŋsim dee pɔhim zambala n dim kurigu ka nina kpalim kurigu puuni niŋ maŋ ku niŋ so dabuɣilana yi niŋ bidibili bili maa pam yi kamaana yi nyɛ faako yuŋla ka buɣasa kum yɛlimi o yɛla di ma ni ku ʒiya ŋɔ maa ma mi o yɛla ka yi kamaana di bi libigi ma man buɣa ka luɣi man bala bɛ ti yɛ tim tinim ban bɔŋɔ nyɛ tim maa tim ka shɛli kpala ti nima di zuɣu ka ti ni chɛ yiŋa ka ka ti bela zo lɔna ni kuɣa lɔna ni ti ni ŋuna ti tuma bi zaa ni soli. Ayiwa sɔŋsim kam ka a yɛn sɔŋ ti ni sɔŋ ti samli kam din be di ni ni yo. Niŋ ma ku niŋ so dabuɣilana zambala dim kurigu ka nira kpali kurigu puuni man nuɣuma lana tima ka luɣi. I be in so shɛli polo kaman suya kpa kuhanida. Ye palanka shɛli polo palanka dunia ni kaman suya kpa kuhanida. Eyuri hani, eyuri hani. Ee nyini zanna vaɣa vari yili O kamna. O kamna bi bo o i niŋ o lala zuɣu bahi ka lan doli na ti tiri o yisi yisi yi for you can sue yisi yisima a yisima di chɛ ka mina a si nyina a bi si fo na ni taa daŋ o o i niŋ lala n kum ma ka niŋ o lala ka a lan doli na ti bahi ʒe o bahi ti wai a nyɛ ma n fo naawuni zuɣu n yɛn ku a mi bee ka n ku a ma n labisi n yɛn ku a mi bee ka n ku a ma n labisi ka bo so bila ni nyini pun tiri o bindirigu nyini pun tiri o bindirigu ŋuna a fichi bɛ yisi yi yisi yi O yɛn ku o ni. I kali n daŋ ti paai buta ka a na chɛ n funa ni bi ŋme a tapaɣa Naawuni bɔhim ma n daŋ. Yima daŋ duu wamba daŋ a a a a niŋdi binshɛɣu maa boo. A paɣa ma, a paɣa ma. A ni da kana yi ŋɔ ka n nya. Mali mali jɔn mali jɔn o ti buma di su ka ma ku fɔŋ. Ma nini n tahili a kɔbilim ka laa buma maa ka n zaa yi o ko nya paɣa. Ma na doli o nyɛvili ka yi yim o yɛla ni yim o yɛla ni ka o yiŋnima ka bɛ niŋdi binshɛɣu kam bɛ niŋ a ka a zaɣisi hali ka bɛ ti di o nyɛvili ka o doli na ni o ti bahi jahi gba zaa pahi. Ŋuni m-pun tiri a bindirigu yili ŋɔ? N ni tiri o mi gba. N ni tiri o mi. Tiri ma yaai amaa yaa a mi dɔŋ yaa Chia laa ka bɛ tiri ya yomayoma ka yi labina bahi m-bɔhiri yi maliŋ yɛla maa. A ni tɛla bɛ chɛ a yi kul nyɛla o noli. Amida. Amida. Na. Ya ka be ka bola ka. Kala duka ka bola ka. Mai yɛra na mai yɛra ka yɛn yɛra ya yi ba ya ka zaɣisi bo eh to an yi zuŋ ŋun tariga mam mina laɣidira ŋmaa ga mana sunsuuni yɛn zuŋɔ ŋun tariga ya laɣidira ŋmaa ga mana sunsuuni di hali a sitira di tiɛri ni ni lan da sitira taa Binshɛɣu n-kani ka a lan yɛn bɔra ka n dali paai. A wum ni yɛra maa? Yoom a tiba n-wum viɛnyɛliŋga, yoom a tiba a ti voli n-wum viɛnyɛliŋga. A wum ni yɛra maa? Naɣila a ti yila bia maa yɛla ni ka naa niŋ a suhuri taai. N chaŋya, bɛ ni kpi n-fɔŋ. Abache. Ambala de. Wanga. A yimna na bala. Tamba tamba za. Awna. Ni ni kwaro kwa ayule. Ni hami. Jeli mo ka to kwaro. Wula. Ajero. Kawula. Ko to ka. Zabiya. Kana dire moro to ja yo. Abi hawo bi ko. Ne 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 tinye ta ba wo. Ayi shi ke ku bo. Ayi para fi ayi afa ma da bu pa. Shi bara. Zama sa a ta ne ku ta ba. Ni zama. Ai, ne na bol pa ko no na ti. Kullam no ma. Eh eh, ne to. Kwa me yere ya. Na na bol ala ti to. Wai, kasa. Wa. Kwarko. Nyama. O Jaɣamilo. Abba. Yiɣisim kpe. I kum ma. Ka a lan lɔɣina ni a ti ku o m-bahi ma boo? Eh? Nyini m-pun ti o hal ka o ti ʒi o ni ʒi ʒi shɛli maa. Nyini m-pun ti o. Jaɣamilo yiɣisima. Yiɣisima! Biŋkɔbigu sheeji. Yiɣisima, yiɣisima yaa yiɣisima Jaɣamilo yiɣisima. Yiɣisima sheejiya. M mina m-bala ya ŋɔ. Biŋkɔbali ŋɔ. Ŋmaligi nimaani, a bi ŋmaligi m min a ni zab o. Atɔ, deemi a bindirigu. N yɛn chaŋla suuna ni ka kana. Feruza, n yɛn chaŋla suuna ni ka kana. Ee, yi bindirigu yi bɔra yi kpe n-ya ti niŋ. Dama n yaa bi niŋ ti o, nyin yaa kpala lala ka a ti bi ti o. Yi dim beni a yi niŋ ka a kpe ti niŋ ka niŋ ti Razak. O niŋ a kpe suuna maa ni ka kana. Naawuni chɛ ka a kuna. Amin. Di chɛ ka di kpaai bahi o zaŋ li bahi. Chama laa ka a diri ba ka ya diri mi paai ka ti zaa di. Ai, bole bala. Ai, ato, bole bala. Man jam bindirigu tuma to deei ka ni yaa chaŋ ka o di ka je kama. Feruza, o bindirigu m-bala ka bɛ zaŋ ti o, zaŋ ti o ka o di ka a deei li tam. A diri mi paai ka ti zaa di. Chɛli o di niŋ lala, a biɛli m-bala maa, ʒini maa. Dama a kpaɣi mi. Ɛɛn, di pun paai. A wumya? Feruza, wula ka a niŋ a biɛli m-bala maa. A mi zuŋɔ jɛrigu m-bala maa. Ɛhɛ. Dima dima yaa ka bindirigu m bala. Di niŋ lala a mi ti bi tooi ŋɔ maa o yi sambani ni ŋɔ a niriba bɛ yan turi timi. Dima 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 dima. Ka a yan na shiri yina ka ti chaŋ. A wumya? Chaŋ ti so jinjam ŋɔ yina ka ti chaŋ. Yaa chaŋ town ka bahi. Ai chɛli ma. A ni chɛ ka di biɛŋ garim maa ni wula? To dimbɔŋɔ maa, man ni ko n-yɛli Naawuni chaŋ, di ni sun ti tam n-nyɛ yi shɛli din mini Naawuni yim mi taba, kaman yoli. N chani ti bo ŋun niŋ zaa tu shɛm maa, to o yɛli ma, Ɛɛn, di paya ya, to n ku sokam, ka chɛ ka daa ku yiɣisi. Nyin ti kana ka o yɛl o, N ŋɔ n-daa jɛn ka n ŋɔ jɛn, ka o lee daa tim ka a pa tiri ma. Di so n zaa tu naan jɛn o m-pa o pam ka o nyɛ yintari mini Naawuni yaŋ, ka ti mini Naawuni ka ti tɔɣisi yɛtɔɣa din so. Ani Zatu ni lan yiɣisi o lan je yɛya, o ku lan je yɛya ni di baŋ. Naawuni yɛn bo a ŋun tam Zatu, Naawuni yɛn bo o, Naawuni yɛn bo o. Tatamba lɛbi ka ti bo la di ni ka bɛ ti doya ti shɛba n-ʒiri. Di bi ʒɛya. Naawuni jɛli. Ma! Hamida. Hamida. Oh, Kai, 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 kai. A tibili n-kpɛma o. Man nyɛ paɣasari bia, man paɣasari puŋa, man na bi nya a tatabo. Vula ka a lee bɔri ni ya ni a lan kana yoli. Ti daŋ nya a. Eh? Nyin ka m bɔri ya ti daŋ nya a. Ya? Oh. Bindirigu ba ko zana, o yɛn ti o ni. A to n nyɛli. O yɛn ti A a nya binshɛɣu. Hmm? A bɔri ni sunsun ŋɔna nima ni bɛ nyam mi na boo, ni bɛ googi mi na n-je. O ni bɔri shɛli maa ya, o ni bɔri ni ti pa nam ŋɔ, m mi na tooi. Yurili, yurili, a ni bɔri yurili maa ni a bi chani soli yuŋ bi so bin ŋmahi n-ʒi nimaani a ni kara ka yɛri ma, a bi chani ni ʒiɛɣu nilo, ʒiɛɣu nilo ka n lana n-si paɣiri zuɣu ka nyini ka mali a nya ka chuɣu ka nyɛ mini daa niŋ kpam vɔbu ni o dolisi ma. Nyini m-mali apple nima zaŋ bahi shee shɛli ʒiɛɣu nilo. Hey! Feruza! Chɛ ka di zani tariga. A wumya? Waɣiriya niŋ maa. Datu! Datu! Amida ka di yɛn ŋmɛ maa. Biɛro. Datu! Hey! Fo maa noli. Amida ka a yaagi a nuu ni a ŋmɛ maa. Eh? Hey! Fo maa noli di yɛli shɛli. Di sani ka a yɛn yɛli. Ah! Hey! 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 Nyini! Nyin Feruza. N ni biɛra m be yili ŋɔ yuma ka ʒi. A mini ku yi sambani ni ti ʒi timla ti tima. Di pa Hamida zuɣu. Bee a mini ku ʒiya n-yi nti bo bindirigu ti ma na ka n di? Ka o ni niŋdi ŋɔ maa zaaha maa, di ka a nambɔɣu. Bee a tɛhi ni o yurilim yɛli ka n gba zaa ti ʒiya ni daa ʒi ʒi shɛli maa? Hai! Hai nyama! Hai jɛrigu ŋɔ nyini fo maa noli ka wumya n yɛli yɛtɔɣ shɛli. Hamida n suhu yu o pam. Hamida o di kani. A suhu yu o mi o zuɣu ka mali tuma ka daa yɛn zaŋ o mi taɣi m ma. Kai zanna n chɛ ka n yɛli ya yɛtɔɣa ka yi ku maagi yi maŋ wum li. Ka a mi lan ku ti ma. O jɛrili m-bala. Abada o jɛrili m-bala. Ti daŋ ti waaya pam taɣi ti yiɣisi tatɔɣ shɛli pati pati shɛm maa. To yi nyɛla niriba ayi ŋɔ maa, yinima, Hamida so yi niriba ayi ŋɔ maa, n ku zaŋ ya tahi Hamida. Hal ni yɛli maa, nyini, nyin a to a suhu Feruza, domi nyin na nyɛ. Abada foma, Naawuni zuɣu a zaŋ pani taɣi ti. Pani, a zaŋ taɣi ti. Ɛɛn, ni zaŋ pani taɣi ya. Ʒimiya! N chaya. Di bi wumda. N chaya. Nya hankali. Yin yɛn kpalim maya maa ka duri o. Yi nyɛ o zuŋɔ, eh? Yi chɛ ka di zani tariga. Yi ti lahi nyɛ o yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka o kpɛna ka so yɔlim buɣisi yaag o nuu ni o ŋme o, ka o kani. Yi wumya? O yi zaŋya. Zɔmpato ti ka bini. Zɔmpato ku ti nya ka binshɛɣu ku bi jɛmya. Ka a je ni o so ti. O bela yi jɛmdi ŋɔ maa. Zɔm ni kuugu ka o ti mali pali. Nya zɔmpato ti o tabina. Ato, a mi binshɛɣu. Naawuni dee ni chɛ ka n nyɛvili na beni ŋɔ, a nya Hamida, o yu bia niŋ. Ni o zuɣu ka m ma ti kɔŋ o nyɛvili. Di ku yɛn niŋ ba. Ka nyin Razak, ka a lan pahi o zuɣu nti yɛli ti a ni Hamida so ti, bɔ a lee nya? Chata nya. To a nya ma ni po nyɛvili ni be na so nuu ni, a mi di o yu bɛn niŋ naɣila man kpimi. Ka a dol o niŋdi lala binyahari. Di zaa viɛla, man yɛli. Naa so, doo ba, problem shɛli n kuli go n disturb ma ŋɔ. Yɛtɔɣa bolo yaa bɛ voice na out. Ti pro ti zaa problem ni. Eh, laa problem maa mi di mi nyɛla Amida yɛtɔɣa. Eh, Amida, kama a dihi tabili ni kama paɣa so sani a ni beni maa, a ma dɔɣiri n-ku bala. M ma m-bala. M bi dihi tabili. A dihi tabili ni a ma dɔɣiri m-bala. Yɛm ma. Nyama doo baa, m bi dihi tabili o yɛtɔɣa maa, o ni yɛli ni o ma dɔɣiri m-bala. Because man lihirimi, di yi shiri nyɛla a ma dɔɣiri m-bala maa, o ni niŋdi a niŋdi shɛŋa ŋɔ maa, m bi tɛhi ni kaman o naan saɣi niŋ a lala binyɛhiri maa. Ka chɛ paɣa yuri o bia pam. Ni kaman o niŋdi o binshɛŋa kaman o ni niŋdi a ŋɔ maa. Di zuɣu ka bɛ bɔhiri a ya kaman n tim suɣilo, a mi m mini a sunsuuni, di bi tu ni a sɔɣi ma yɛtɔɣ shɛli. N nyɛla a ma dɔɣiro m-bala maa, nyin yɛlim ma, di mi pa a ma dɔɣiro ka a lahi yɛli ma. Di daa niŋmi ya m ma n-daa chaŋ ti zom because m ma daa bi ʒiini biɛɣu yini o be Boliga daa o be Waɣaduɣu daa o be Accra o daa kuli chanimi ginda dahi daa maa ka m ma zaŋ o na ni o ti duɣiri tiri m ba so lala ka o kana ti be ti yiŋ maa ni n-duɣiri tiri ma hali ŋuni n-ti bɔŋ o ni niŋ shɛm n-di ma nyɛvili. O ni di ma nyɛvili maa ka o lan niŋ o lan kpalim be dundɔŋ maa ni bɔŋ o yi niŋ shɛm ka m baaba ku di kpi o ka o lɛbigi o paɣa. Eeh m bɔri ni m bolila Hamida na yaa. M malila fiila bilifu ŋɔ din ti Hamida. Hamida! Hamida! Naam! Yina. Naam. Ka wula m-bala ka a kpe suhu la? Eeh Hamida, yi ma pa a sani m-bɔŋɔ. Yi ka a sani m-bala? Ehe, a po mi o, a mini o po mi o. Yi ma gba yi a mini o po mi o. A mi nya ka o nyɛla bi so ŋun nyɛ galli zaŋ ti ma ka m bi diɛmdi o. Domin din niŋ ka Naawuni kana ti Naawuni tib o yiko na ka o mali zuɣu maa, n zaŋla o mali yurilim maa m-pahi ŋun maŋmaŋ yuli maa n-yu o, ŋɔ o ko nyɛ to zuŋɔ ni zaŋ a zali o ma zaashee ŋɔ maa, a ni be yili ŋɔ m-mi ni yuri shɛli maa, di zuɣu bɔri ni a zaŋ lala yurilim maa yuri o ma. Bee ka la dama pumpɔŋɔ maa a leela m paɣa maa ni o ba mi ni nya o la, di zuɣu o ma n-nya a gba yi be o. Eh, Amida, yee dee, ehe, a nyaya bee o? To, chini shɛli a ma a ni yɛn zaŋ ti o, lala nuu wɔligimsim kani, di zuɣu salo gba nyɛla a ma. A gbaya be o di zuɣu kpɔŋ maa niŋ pam ka a gba gbubi o viɛnyɛla kaman o ni yɛn gbaai shɛm. M mi ni dihi tabili kaman dee a ni tooi jilima maa, ka dihi tabili kaman sani o gba nyɛla ŋun yɛn gbubi a kaman o bia la ŋ-ŋmala ʒili. To daadam mi sarigira, yanzu di mi ti nyɛla o sarigimi ka n tooi lan chɛ ka m baŋ dama man ni tooi be tuma polo ka yi mi be yiŋ ŋɔ ɛhii di mi ti nyɛla o sarigimi ka a chɛ ka m baŋ a wumya bee so Amida din beni m-bala a wumya bee o. Di zuɣu ka a bɔri ma ka n yɛli a yɛn ma m-bala. Biɛri m-mali ma, biɛri. Ŋɔ ni ŋɔ maa zaaha zuɣu ka ni bɔhira ka chɛ nira ku niŋdi o bia kaman o ni niŋdi a shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu man pun zilisi li mi. Di ni ti su ka m bɔhira lala bɔhigu maa. Hmm. Doo, naanzuɣu pahi maa naanzuɣu chɛ ka o yɛla gbahi ti dabiɛm. Ka bi so ŋɔ ka o ti yɛn chaŋ ti be lala ninvuɣ biɛɣu ŋɔ maa ni ŋɔ. Kai! Kai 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 kai! Niriba nina na kuya o. Amida. Chɛ a suhu doya a wumya yoli. Hmm? Labiya yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa. Yaa n na biɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, shɛli m-bi nyaɣigi ma di puuni. Nyin ka yɛri maa, a nina be ka jɛm kuligi nina. A naŋgban kpuɣili zaya ka a tiba yoli, a lahi yuli maa nya a tiba bi ka toogi yi ti tuɣiri na. Yaa labiya yɛtɔɣili maa. Nyin ka yɛri ma yee, ka nyɛ yɛtɔɣa maa. N doo maa yuya paa aba niriba ayi mi nyɛvuri yino ka a chaŋ ti ku kpalim biɛni. Maa maŋmaŋa a mi ni kpe ni tiŋ puuni di danigiya di zuɣu di pa shɛli soli ka o be n-kanna maa chɛ a suhu doya. Boss, chɛ an kari bi naba. A mi Kinto, Kinto saha shɛli bini o maari yɛla pam. Niŋmi suɣulo m bi bɔri ni ti va girigiri ka yɛla ti gabi. Zuɣu chɛ a suhu doya. A gba yi kpuɣi napɔŋ din tooi niŋ ka a min o findi taba. Din biɛri ka m mali tiri a. Feruza, amaŋmaŋa. Daa nyini n-puhi ni bɛ ku ti bɛ o. Eh? Hey! Di chana sani nimaani. Jaari chana. taali, zaŋ taali maa kpi. Ni bɔri ni m baŋsi a shɛm ka marafa tuma n-nyɛ ŋɔ. Nir ŋun pun luhira, ŋuni m-pɔri o ba. M bɔri ni ti labila ti nuhi ni binshɛŋa ti ni gbibi ŋɔ maa, ka zaŋ kpiŋkpama zaŋ ti taba. N nya kpiɔŋ ni be so nuu ni, n yɛr a maa, n labila n dini. Hey! A nya n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, to yɛn labila marafa maa ka ti zaŋ ti nyɔri pa taba ka a baŋ ni yes! Yaa ŋun ŋuna di ku biɛrimi ka marafa. Hey! Get him! so andunia ni. Mayami ni kambora, mayami na kunde yura, kandir piyami umi na kushine. Manguna malajeso, manguna malajeso che hamida. Yoye pari kandori, kuto probinimbi, akoyela kulumbe sone. Yili ni lihi ŋɔ yi nyɛla yili kani ni tooi zabiri mi. Ayiribe nsoni, anabangni yura, sokani yan walki imina. Manajini bagveli, oveli manyini, aveli